Asosiasaun Médiku Timor-Leste selebra loron independénsia ba dala 50, ho programa kampaña Moris Saudável, no mós konsulta espesiál ba komunidade sira. Programa kampaña Moris Saudável ne'ebé realiza ne'e Asosiasaun Médiku Timor-Leste trasa, hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, ho objetivu atu promove moris saudável ba komunidade sira, no lori saúde besik liu ba komunidade iha área rurál sira. Prezidente Asosiasaun Médiku Timor-Leste hateten, programa Moris Saudável ba dahuluk nian ne'ebé hala'o iha suku estadu, ne'e AMTL hala'o atividade promosaun moris saudável ba komunidade sira, no konsulta médika espesializa ba komunidade sira. Aleinde ne'e, Sekretáriu Jerál AMTL mós informa, AMTL komprometidu atu kontinua programa Moris Saudável ba populasaun durante tinan ida. Ita realiza atividade promosaun edukasaun saúde ba ita-nia komunidade sira. Tuir fali maka atividade rastreiu ba estudante sira ho malnutrisaun, ba mós profesór sira ne'ebé maka sofre moras diabetes, moras hipertensaun arteriál. Ita organiza konsulta espesializada, konsulta médika espesializada, ne'ebé kompostu husi espesialista moras laran, espesialista labarik nian, matan, fuan, espesialista kulit, espesialista moras infesaun nian ka infection disease, nehan nian, no mós konsulta jerál. Ne'e, atividade sira-ne'e pratikamente ita organiza ba loron. Kampaña Moris Saudável ne'e sei kontinua. Ita sei mantein, ita tun ba munisípiu hotu durante tinan ida, ami sei tun ba área rurál sira, hodi nafatin hakbesik médiku sira, hakbesik prevensaun, promosaun ba ita-nia komunidade. Líder komunitáriu hanesan xefe suku Mertutu apresia ho programa ne'e, tanba médiku sira bele hakbesik an ba komunidade sira ne'ebé difisil asesu ba fasilidade saúde, tanba hela dook no kondisaun estrada la di'ak, nune'e husu atu kontinua programa ne'e. Lori ba saúde ne'e mai iha komunidade sira atu nune'e komunidade sira la presiza la'o dook tanba kondisaun estrada, entaun komunidade sira tenke mai konsulta besik. Ita haree realidade maka komunidade sira agora daudaun mai konsulta barak loos, i sira mós kontente tanba bele dada saúde mai besik liu ba iha família sira. Di'ak, hanesan lideransa hakarak rekomenda hela ba Ministériu Saúde, hakarak programa sira hanesan ne'e ne'e tenke beibeik. Entretantu, iha enserramentu programa kampaña Moris Saudável, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária hateten, programa ba moris saudável sei kontinua ba iha munisípiu seluk, nune'e fó hanoin ba komunidade sira oinsá moris saudável. Ita deklara ita-nia rai tenke halo kampaña saudável. Ita hotu tenke ho hanoin saudável para ita-nia moris, ita-nia vida ne'e bele naruk. I labele da'et moras arbiru. Tanba moras sira mai, tanba mós ho hahalok la saudável, ho hanoin la saudável, ho han ne'ebé ke la saudável, kontribui ba moras. Tanba ne'e asosiasaun hamutuk ho Ministru Koordenadór, ho mós orientasaun husi Ministériu Saúde, Ministru, Ministra, mai iha sentru saúde sira ne'ebé ke ne'e fó apoiu, i ita hein katak buat ida-ne'e sei halo tan, halo tan, halo tan iha fatin seluk. Totál médiku jerál no médiku espesialista ne'ebé partisipa iha kampaña Moris Saudável hodi fó konsulta ba komunidade sira kuaze ema na'in 60 resin. Ai-moruk sira ne'ebé AMTL sira hodi fó ba komunidade sira hafoin konsulta, hetan apoiu husi klínika privadu sira ne'ebé iha Dili laran. Ekipa kobertura, GMN.